Hey guys, jotono lamsogo tinini ani video kwtal o, hwnkhe norok omo nugwino mankha na, omo hwnkhe khum kamini ani baby bahai khe khum jangri tongkha naidi. Aswk khe barsukha, aswk khe barsukha, pura o khum motom mani bo haino pura motom jip jip motomwi tongo o khum naithokmani. Ang khe mar khe naithokjago, watwi phaijak hwnkhe teibo barkha ta mar khe. Horo hwnkhe phataro nongkhorkha hwnkhe aswk khe o khum bahai motomo ba tei sawi sabaiya aswk khe motomo mo. Hwnkhe tini hwnkhe Sunday, tini thana nai tongo Bisramganj hati o, abo bo mass marketing khainani bagwi, hwnkhe ang khe pogwi se tongo tini hati khainani bagwi thanani hinwi pogwi se thwi tongo do, wngkha hwnkhe ulo se muitu mane burum baram bachai phaio. Amsa o jaga o naisingwi se ma tongkho, ma se ma thaya kho, watwi bo tem tem. Watwi bangmani mar wngkha naigradi. Tini bahai khe mass marketing khailainai. Twi jomokjak pura. Nangmani somoi khe phaiglak, swkango aswk satung tungmani phaidimani phaiya le. Tini khe phaikha ta. Tini kono samung nangya bwla. Thana se muchung liya, aswk khe lerkha, lerkha, aswk khe tong, bazar khainai hinwi se dati. Bachai akoi de pura, pura mang pokjak miya horon saman do, haiphano ang pogwi thangkha ta tini mass marketing tongo. Ang se gari lermani. Tabuk khe chwng sokphaikha Bisramganj bazar o hati khainani bagwi, hinkhe phung aisiri siri phano bazar ni din ba borok bangmani ta. Uff, yang lama bo sida harpek mang himnani poito jaga kwrwi ta sasiri marang sukha tini. Borok bangmani watwi ni. Hinkhe oro hinkhe je paimano abono oro odek tongra kha, omo ulo gari o tisanai ta. Chalo. O ta khum te kheble baby bo bo. Hinkhe yang tin tala stall bwkha khe aswk bazar bo achukya, borok bo kwrwi watwi ni bagwi de wngkha saimanliya, wngya khe to bazar ni din hinkhe bazar achugo kaham no. Tini hinkha hinkhe kakamuk rok paina hinphano se ma rutuk sukha mar kheno. Khe o jaga o thaisrem phalwi tongo, mogodam, batima eko batima kwthwng. Nanai, nanai. Nanai? Naiya. Nokha bo dubui dubui tei bo se watwi phaiyano tini. Oro khe bo joto chini borok ni mwkhitwng ta khangrai rok yang. O khangrai nai de oro jang kha bo khajak bwla no chwrai ha. Oro to pura chini borok ni mwkhitwng yang. Muya bwswk? 50. Wathwi khe? Same. Tabuk khe chwng o jaga hukni mogodam painani bagwi nai tonglaimani. कैसा लग रहा है ये हमारा विश्रामगंज का दुकान? Tabuk khe chwng hati rok akorok khaibai ne tiffin chana hinwi phailaijak. O jaga tiffin khaibai kha hinkhe thanglai sinai chwng hati rok akorok to khaibai kha. Patla patla khainai, ngoseng chao kocho. Rabe mani pore somda di toni. Som rwui ne ekdom sapigwi ne bwtwi khibi rohoro. Thokjaya? Thokjaya. Ang thokjago ang. Bo koso painani nai di, aswk mikhe dogo mo di. Mo sap cha bainai hino. Chwngno chanai ta. Chwngno chanai ta, tei sap chanai. Tini thangkhe kakamuk chanani chup chup. Miya be kakamuk. Chanani simi hinwi tongsu. Mui kakamuk bai tei tam chanai. Kakamuk khe eko mui tubar paimani bai abono muya thaske guduknai eba khe ba tamni chanai. Oi, gudok thokjak bwle ang le. Ang bo gudok thokjak. Ang tongo na. Fishery miri me khai tere moso yok khe ekdom thumdor kwrwi. Yes, ekdom. Tabuk khe chwng bazar khaibai kha, bai kha, ta khe chwng thanglai sinai. Watwi bo misi misi phaijakni bagwi watwi bo ma manjakha, tam khlai sinai. Sati hungwi bo hati khai tongya, hinkhe ba watwi misi misi manjakha tei. Omo bai se biyang ni jani flood wngwi naigwi twi tormani, o ma, ta khe salai kha mo. Mosori lam sok paijak ta se. O ma, ya khe watwi se kwrwi Bisramganj khe watwi abo jak. Mo biyang twi phaimani kwlai kha, ang kunu uansuk manliya aswk. Naigwi twi tormani, oh my God. Twi tor khable ba mo biyang phaikha khum no. Oh my oh. Drain ni twi pura pung thangbai kha. ये तो हालत खराब कर दिया रे। O Chorilam area o hai phano sob somoi no twi toru. Oh my oh. Kuno mote. O Chiriakhana area o sokpaikha hinkhe no ang aswk khe tongthogo, aswk khe bwkha swrango, oroni nature no nukha hinkhe, oroni buphang baphang rok aswk khe naithogo, mar kheno tongthogo oro sokpaikha hinkhe. Tini bai khe thanglainai watwi ni traffic jam wngsukha ble ni mar wngkha te. Aswk traffic jam hwnwi hinmani le, komo se accident wngjak. Bom bai jani wngkha. Bolongo se habwi siwa abo. Aswk jam wngkha ba. Gari kotorma thutai kha ta. Jam wngte wngte watwi thak pai si. Totimo thaknai 30 taka, lubiya, amo lubiya mothasa se 30 taka. Aboni logi tongo muya mothangnai 2 kg, tei muitu bubar tongo. Uf, muitu bubar bojong simi chana muchungmani tini se pura puron wngsinai. Paikha thaisuk, kakamungo 1 kg kaisa, waso kaisa, tei tongo mogodam, mohukni mogodam kg 100 mo. Tei tongo khumduruk pui, tei tongo mo gajor ang kg 100 taka khe paimani. Gajor, mo berma, berma 200 gram, tei moso, moso 500. Tabuk hwnkhe bazarni phai agwi kheno muya rok kubai kubai twi tukuwi agwi da khe muya boksajak, muya borok chanani hinwi nai. Lengsukha watwi phano se aswk khe, aswk khe borok bangmani oma jam wngsukha pura tini ma. O lama o phaiphuru to teibo traffic jam wngmani accident rok wngbai gari bai tamo gari kotor bai gari chikon rok thutai lai abo teibo late wngkha te. Abo hwnkhe muya gorok songwi tongo, bahai wng tongkha naikhe muitu bubar rwjak phiya ba. Aha ha ha ha, ekdom motom sasa wng tongkha le. Omo nugwi da tei mayo khaiya tong siba. Bahai motom mani muitu bubar, uff. Nini gudok, muya gudok, muitu bubar rwjak, kukhuruk kakhrap, aswk kuphur liya. Ani kukhuruk kakhrap wng rwkha.